Ayo. Adi jak enam kan sisia, eh. Ilang asané berdua. Ané potong sisia cara penyu-penyu to ija. Lai Bang Wani. Oh. Nah, matur nak Nyi Luh. Nah, Ratu, napi ké mawinan Ratu nikayang sisia mangda tangkil ring ajeng singgih Hyang Ratu, durusang wéhanipun. Iya, iya, kingan iku sisian pupur sami. Eh, sisian mémé ajak makejang, ayo. Lemu aku dia. Uli, uli, sira sang. Nah, jani kénkén baos ibuné tekén naé ajak makejang. Ya, tan durung punika nang jagat Kediri Raja. Pan mawi kudu ya tinarang kuasa Bambang. Wih, naku ratu Gusti punika nang jagat. Sayuwakti, bedingah Nyi. Yén sing uug jagat Kediri Raja dadi pasileman lebu, dadi paguyangan waran. Da, ranga sesuunan Nyi Sumamang, ah. Mapan ditu pinaka sisianku, Wanglaga Gusti, Wanda Wéra. Tumuju punika nang sétra, tumuju punika nang catus paten. Nah, mapan Nyi madan liak, mesti neluh andaran jano. Pang sing pocol Nyi mrajang liak. Jani bereh kebisan Nyi kema ka catus patna. Ka sétra Gandamayu. Manuju punika nang jurang. Manuju punika nang angkasa. Waduh, punika nang pertiwi. Nah, nyatur désa, Nyai. Lah, gumi dini tak pula kaja, ada kaja, kaja, ada bener, ada dhuwur. Waduh, lebih. Geger. Wah, aku boleh balas ilmu, Bang. Betul, Nyai. Ah, eh. Gen, matur dalem, malah matur. Sisya nyah, nyah. Samian sisian Ratu Hyang Ibu setinut Ratu. Aku kanang kewisayan. Nah, dari sisya, jelas bayu. Wong ngregep katen ikan wangi calon larang. Rep-rep tuku. Nah, pakai do sebelah. Lah, bayu lah. Anu tiru buya trikanang luman. Ulut, ulut, liduah, liulir kati mangang, mangang. Sayuwakti Ratu, padingeh Nyi Luh. Selepeng, selepeng layah Nyi Luh. Jelikan-jelikan matané, dengklen batisé. Sajan mo, muang lamah. Macaling. Iya, iya, titik dalam kanan, bukan kanan, sisi aku, Mapan pawéh paduka di kanan Sang Hyang Durga, bilang. Wangiang Iswara Sang Hyang Wahku Sang Hyang Wahku. Wangiang Iswara di kanan Sang Hyang Siwa. Nah, kéto koné lo, mapan Nyi suba polih panugrahan ring Durga Bairawi. Jani réh kebisan Nyi. Dadi apa Nyi bisa? Nyatur désa, nyatur désa Nyi Luh. Inget kénkén. Luar biasa, Nyi. Inget pangider-ngider kénkén. Moto mah makungan lihat pun tak ingat ini. Maula. Anu cukup belum selesai yang pelaku. Moto mah makungan lihat. Yang Brahma. Ingat ya. Oh, Yan pepareng nglawan dengan susah. Nah, begitu sebelah. Oh, Rai. Lekas nyanyi bareng, nah. Cang sing lekas, benyang mana bocah. Saliranku Sang Hyang Pertiwi Tani. Oh, tapakanku Sang Hyang Dipenawang. Sayuwakti Ratu. Sakti. Sami saha nanan sisya Ratu. Mendoan mangkian. Uli kumamang. Wang sukat anak pemuda Sang Hyang Durga Birawi. Maka kuoban jejaringan. Raden Tasrino. Ngereh, anjing ngereh. Oké, dah sebelum. Cina yang baktin ngiring sesuunan ni lo. Buan pidan tiba cina yang baktin ni. Né kawan madan liak, madan subakti ring sesuunan dadi apa? Dija nyonen, dija cucu, jak satidun sing bani piwal sakitu. Sajan, wah, jani suba, kalah ni suba, jadi kalah becik lo. Liak, liak, ni bagus. Maksudnya ini jadi apa bisa? Jadi makin mau, bikin begil, udah mas, cakep pukul, samprot rak. Makin pukul, udah mas, ekek bisa ni lo. Udah mas, udah mas. Saya akhir aku. Yén sing wong jangan diri raja, jangan raja. Pasti teman temu dari aku jangan marah. Oh, kayaknya kali baik kemesraan. Pasti pocol nyai ketuaan itu. Sajan. Jalan, Rai. Yuk.